Samas see iibe teema, mul on ka 4 last, 1 lapselaps, vanus ei ole seal ma. Aga on üks asi, mida ei ole konservatiivid 1-0 ega isama 1-0 välja mõelnud. Ja see on üle-euroopaline probleem. Naised said meestega võrdseks küll, aga see tähendas seda, et neile anti õigus olla mees. Käia tööl nagu mehed, unustada ära, et kuskil on haiged lapsed nagu mehed. Ja sellised naised, kes on valmis seda tegema, nemad võivad olla küll meestega võrdsed, aga see ei ole tõeline võrdsus. Ja sellepärast on kogu Euroopa tegelikult hädas iibe probleemidega. Ei ole õige osta naised tööturult välja pooleteiseks aastaks makstes neile palka ja öeldes, olge kodus, unustage oma karjäär. On aus anda neile see rahaline tugi, aga lubada neil samal ajal jätkata oma karjääriga. On õige, et mehed peavad olema rohkem perekesksed ja nad tänapäeva noored seda ka ilmselgelt on. Aga kas tööandjal on see kindlus, et töötav mees samamoodi lõpetab oma tööpäeva, sest ta peab minema lasteaeda, nii nagu teeb seda töötav naine? See võib tööandja seisukohast mõnikord olla ebamugav, aga tal ei tohiks olla tõenäosusliku vahet, et kummaga see juhtub. Ja vaat siis on naised ja mehed võrdsed ja vaat siis on lootust, et ka iive paraneb.